manu tātou tai. Solo mai ka moli. Tanga ia ni lau pokalami na wo mona. Natu, apa yang bawa saya bukan ni fakso tai Rachel ma, yang Rachel olo atau tu faina, aku boleh bagi kau itu jangan benar dia fiat. Tato bine, café esa bine, tener bine tuyo. Leo lo alala ia aina na lua ba mole e fa ba mole tule ia mo o mai vai no tato a fantasi e fa tudo na so tato tama ia sao ia de sao so tato tama mole mai tonu fa mole ata lu mai on sa
Mon mai ya sa su tato tama. Se o tato tutu lai fa lo fa mon. Tato tutu lai mai fa mon mole. Tato te fa lo ai mo ni mai o sa su tato tama. Tato lala mai lalo whaftai. Ya amere tu fata se o mai sa popo via ile tu ne fiafi. Mai sa popo fa maulunga vi ngo le tu ne fiafi. Fai mai o Samoa na mua. Atala me fa solo le seunga. Ona nginga le. Ai tofi po fai fa. Ai tali manuia. Ai o taru fou mar fa ke siano le o tato ia. La mai atauli pupuni o malu po ni kapeneto. Ona siki le vi inga ile tua. Ai tali manuia. Le atau toia fa si o le tau polo. Ia sama fai ngāre ni afiafi. Le pa ia maolunga, le afia mai rau fai ngōringa tofi a le tua. Uoma mai,
a fio mai foi o awinga na lua so Paulo ma so ngafa o te maluai se e vai ande le ngau saa ma le ta ape o papa i le malai fi fatu e fio ai ta fatsina mo ne lala ma tu atala o lo to lo ulu ma le mauta fa pere ma malu le to loto no no atu ia fatino tau sala e o folo fatu foi mono ma le fa nau ma le pa io ainga na lua ma fa fe no ia tu le swafa manu malo ia su ke wicho wa o lo to wa fio mai ta to te mo marina le so i fuanga o se matou tama mo ma wa lunga ile ni yaso for our non-Samoan speaker greetings to you all and a warm welcome in the wonderful name of Jesus Christ. You are most welcome here tonight to celebrate together the life of our dad, uncle, and grandpa. Ma tote o folo fatu, ma fatalo fatu, i le pa ia mana mamalu wa o fia ni afiafi. Si o tatu te talo. Ma tote whanau na watu i o luma tamai le ni afiafi. Ele o pongi sale langi le ni afiafi. O poto poto ai, na yo mātou ainga le atua, le ngata fo iloa, o wō mai mamai, pe le isi o mātou tama. Mātou te mauri mawina, mātou te fia whatasi, i le aso si o mātou tama. Ai mātou te ria matatama, mātou te whaataro sangaina, le manoloa nganga pa ia, se ia o fio mai. E le ngata i te tono le nei fale, a o mātou tangata le fale, e te fia fio ai, fa mai o le fale le fai e ni lima. Ta mātou wala au i lau fio, a mata e lau fio, whahi o e lau fio. I e lau wha mawhanwhananga, ia inga na lua, se o mātou tina mare whanau, mai mātou umau mātou poto poto le nia fiafi. Mātou te whape atu i lau fio, a mai asanga ruenga mātou te whaia, e toi fwoi atu alewi inga i lau fio. Ono le suafo Yesu o mātou wala au atu ai. Amen, amen. Nā tātou pese mai pese wa saunia le ainga. Si da fia, ia pese mai ai.
Tawina sina upo mai la fionga pa ia le tua. Maua mai le Ioane no mta upo sumar fa. Fai upo mua e fa ngata e fai upo e fa. Ka penino no fa tawina. Au wale atua tu wale o tau loto. Ia o tau fa atua i le atua. Ia fa atua mai fo ia tau. E tele me no fai i le maota o lo tama. Ana le ai. Po ua fai atu ia te o tau. O te alu e sauni se me no fai o tau. A fai foi o te alu masauni se me no fai o tau. O te toi sau. O te talia foi o tau. Ia fa atasi mau. Ina iai o tau i le mea o iai au. O tau lo foi le ala i le mea o te alu ai. Do not let your heart be troubled. Trust in God. Trust also in me. In my Father's house, there are many rooms. If there have no rooms, I am going there to prepare a place, and I will be back to take you with me. Tatou sumai resi pese, ia mai ar pese lea. Ia ono tatou sira lea mo tau mai moa. Ia le vilo pore ata o le a farina le whanau. Ia le soifuanga o se o mātou tama. Ia Seumanu Tuasa Ailama.
tamana tore ni tula ya ora tuna tore mo le whaalino le video le sa mātou tamā ya tamana tore ya ua mo tu le vasa le sunga ura na le papa mo mai foi ona tongi le soi le tua oi ya mua me matau sta o le tua o le malo se o le mana ana le se no le tua ya tatou te le maura ni maftanga a mai ale video le ya ona whanga solo mai loa la ia leo tatou mo mau fa mo mole a ver fa mo mua ya lo o Seumanu Tuasa ya a umalo ya ona paso solo mai ala ia lea o ainga na lua ya a fai fo ia se fia mo mau o e wa fai ona tatou mafuta ni fia mau alo wa no pat e ai condition o tatou mo mau e ai ia o le ia leo i e fo skula ki ya a faula mo mau ya na a mai leo ave o fafu a walang i faula mo mau le fia fine men o le tamale i le tau mo mawina e le tau mo mawina e wai loa i le langi ana ngaruenga mana tua foi la oi a e fai ngaruenga le le pe pala awale tua i lo sei foi Amerika e tala noa mai i Iraq i sala elu Samoa ma foi sia ono ngaruenga le le na ia fai fa mo mole la a e suma e te mori mau se me le na fai ni tama mo oi ya na ua tala no atu ma fai no atu yo le e tatou leo maskula ki i ke fauloa o so e fafo ya la tinatu le vanoa Talo fatu tama le ua o atu na fe masui o le mawhai whaamali atu o le mawhai ona ua lu atu o le tusa foi le malosi nei vai tau ia aina asina mori maupupu la vai tu sai o le matou foi mafutanga ia so matou i savai ia o lo tama o la misi sa foi fi au nu o manasi e uso la misi se mo o le tamale na o tuasa ia te le lo foi poi la ua matua o ia la titi o ape la ua e wi o le fana al fana e to lima ia le di tama ia maula tu fa fine to lua ia le tama o le feo i paia a le lato tina o lona i oi no fali ia no ngata ile o lo wilo awa o le ai masa tanu vasai e ia le teini ia ona pauna lo wilo i to ina le ngano o lo se mai paia o la titi ia e paula la tale fatu tamala ia lo toteli ile o tato wai e on saima ia alo fatu mo o e mal fanau talo sia le so muli o tama ia manuia to sa ia bo le alwat ia e fa manuia no malanga ia manuia le malanga o so no fanga mau o ngai le tama le langi ia manuia o to a te alo fatele amo e tama le mal fanau to fa to soifu ia patiro wati le pa ia mawalunga tatou ainga o pote foi ona o le mori mawina o le te sauninga o le tatou tamai atu asa ia o arofaanga ia e watu nei Samoa ia te ama le whanau o mātou no nofu atu fo isi o tatou atu nuu o whaanga mori atu mori a wā fo ito e teimi o le tamai atu asa ia vai ane po ironu suaku Seumanu ia e rofa tele atu lava mo o tou ia upo ma le whanau ia i whaamapana whananga rea li ia te o tou ma le whanau ia e mai se po i o nā iusa ma tuangane o tātou whanau o tou no nofu mai le nā po i atunu ia e mai se po i le pa i a mawarunga o tātou a inga paolo ma ngā whasirirai o ma whai una poto po i una o le mori mawina o le
Pala pa ia le atua si tatu sa mai atua sa. Ia o lo faanga e batu ile ia lo fangia le to taimi ma. Ko fuanga por kalame o le mali o Tuasa ina ia uni masame a uma. Ia ma ia sao ko fuanga ma fa mo mo. Ia wa lava to taimi o le tamai ungo ko nga ele. Ia fa manuia ia te uto uma lava. Manuia tatu pa na. Ia e mai se ko upu ma le fa na. Ia fa ma fa na ina ele. Le mana rona nganga pa ia pa lo te tele ama fana ina ia ma wa pele ma tanga fia ia o si modi ma watu le male ma lo fa anga e modi atu ina isa boy ia te a o male fa now ia manuia lava te taimi ma wa o toi pa manuia le ali ia te o to ia o toi mo nga ro fa mo Tuasa ia ma waso no fuanga le langi wa fo ile tau sini o atu ia ile au Christian ia mau se no fuanga de lei ile langi le ola e fa vau lo fa pena tatu tau sini o ia manuia fa nga malanga Tuasa manuia de ali ile fa nga malanga ia te o pasa I fua ia mai sa popo to vai le vaenga ia o le ala mua mai ia le to fa le tai moenga felice ia o le un matua fo ile o fa naua Seumanu Tuasa ia ma fui mono upu ia fa ia tulana muri mau ia ma ta watu lona le ustai isto ina ia avisa popo fa felo ia tai moenga ne fiafi ia masiana mana mea leo toe, ia mai leo la alo. Ia. Vei alo leo le nea fiafi. Fai foi masui. Maua nei matolua mat whanau. Pa leo atu aini o matolo whaanga I lo mato tamaa. Oh, ele mawhai ona mātou whangano ini. Nei tamā. Tuasa, osta mai e alofa. Pa maoni no na alofa e mātou. Ale fia po. E tanga noa mai a. Tele lui tau. Whai loa mai e tamā ia I mātou le whanau. O lana toi upu muli ia I mātou le whanau. Tau tua nā le ainga. Wa leise se whamoe moe iai. Le ala foi lea, ele mawhai o na mātou whangalo ina tamā nei. Tele na whautuanga mo I mātou. O me ao na mātou savavali ai, me tau na mātou whaia ma me le tau na mātou whaia. Tan noa mai lava to ina ia I mātou. E toa wha mātou. Ia ai wha moe mai ane to ina. Te leo mea, really mai, tan noa mai. Se ia o ai le taimi no ma. Ai ese ia le atuana na manau. Baptai, amu ia, wa maku atu. Le nei o langa painta. Ai whaftai. Wa tele mere lei wa ia whautua mai aia I mātou le whanau. E ao na mātou whaia I tono le ainga. Ia, os mātou moli maule an nea fiafi. Sa le isa manatu e whaisa moli maule taimine I nau whapea tae ao e whaila moli mau. Ia o lewa walau mai a tai tai.
ia e whaatai o leu whaate a tue ne fiafs. Ia manu ia tele le toe taimi o le tātou mapatanga ne fiafs. Le awa mal whaaloalo. Ia, ave ele nei tūla whatau whaase whai tuai se matou mori mau. Ia, I'm Tino's wife, but he's too shy to speak in front of everyone, so on behalf of my little family. And Papa's favorite. For those that don't know, this is Papa's first great-grandchild. And has everything. Our favorite memories with Papa's, he'd just be sitting in the sitting room. And then they made a nickname for him. His nickname is Semou. And if you saw Papa's face when he saw Semou, it's like he was never sick. And Papa would like to say thank you for always spoiling our boy and holding it down until after his first birthday. Whaftai Papa e loa alofa maloanga lei a te mātou. Malo alofa ia au mai le taimina tātou mafuta mai le whito tausanga. Ele, oke le ka osea oe o te papa kingo, you're my papa too, and everyone knows that. In the 7 years that I've known Papa, I've probably talked to Papa more than he has. And that's why everyone says that he's the in-law and I'm the king of the family. But I'd like to say to Papa's kids and his grandkids, thank you for sharing your Papa with me. Ia manuia tele la malanga Papa. Alofa anga mai a Semou. Hi, my name's Pese. I'm Diana. I would like to say I'm one of his favorites, but I think that goes to his older grandkids. But on behalf of me, and my siblings, on behalf of me and my sisters and my brother, we want to say thank you to Papa. Mala hasn't seen him. But I know she loves him. And I know Papa loves her too. But we're going to miss your kokolaisa on Saturday mornings. And your supper tonight. I know Nana's going to miss you too. And she always tries to make your food, but she never makes it the way you do. Thank you for looking after us, for looking after my siblings and my cousins, Tobias. Thank you for holding on for as long as you could. Thank you for being here for Tobias' first birthday. We're going to miss you. We love you. And we'll see you later. All right, thank you.
Alo, whaftai. Tai atu uma. Tatu whaatasi nea whiawhi. Ia alo. Kure whaisau muri maura kure. Whangangi ki mea. Whaistala whanau. Wai. A whaisau muri mau ki ua. Wai umi kere ki ua. A wea o leo leo. Ara kua kura whangau. Hello. For those that don't know me, I'm Madison and the devil child that Papa always call. Papa was one of a kind and he was always my savior at times when I was bound to get a little hiding from someone. But yeah, he was always there to shield me from Nana or my dad. But Papa, I just want to say thank you for everything. For all your teachings and for bringing me and Sean up when we used to live here. We're all going to miss you. Everything about you will never be the same. So, Papa, I love you. Miss you so much. Seumanu Ailama Semou. Till I see you again. So I'm Sean, Papa's favorite. I'm his eldest grandchild. Going to miss you sitting at the table with your Samoan radio on, tapping at the table, mocking Nana if she's late to the car, when she's the first one to say, let's go, always have to run around, grab her last minute things, Papa's in the car, beeping the horn at her, telling her to hurry up. Yeah, we're going to miss you, Papa. Seumanu Ailama Semou. Hi everyone, kia rana. I'm Rachel, if you don't know me, Patrick's wife. I just wanted to say, I don't really have any words, but there's just so many words to say regarding Tuasa. He was such a loving, kind man. When I first met him many years ago, it was over the phone. I rang the house to ask for Patrick, but he just goes, no, he's not here, and hung up the phone. And at that moment, I was so scared until I actually got to meet him and realised that he was such a gentle, humble, caring man and just so welcoming. I just want to thank you for everything that you've done for our family, and being a great dad and grandfather and father-in-law to us. We'll miss you so much. Ailama, love you. Ia e moana o whaatalofa tu lau sunga taitai. O sauninga a me se fo i pa ia malu o au whira nei i awhiawhi. Marole soifua maua. Ia marole folau. Ia o le sunga taitai. Ia o tasile tangata moa le tua le ustai fo toina. Ia ai whawhatairua a verana soifua wa. Wa whaima au na le tua. Ia.
Ia o lo ingoa se tonga. Ia e whaasua whaina o e whataiai. Whataiai maali. Ia o a olonga tolu o le whanau o le tamaa. Ia o te whamarulu atu fo i tato au fia o lo umori mau. Ia o la alu whaatasi alu whaasa mo ma le whaparang. Ia o ne tamaa ese le loto alofa. O le tangata e sili o na tau sa fia. O na mio. Sili atu le alofa ne tamaa i o mātou taito lua mātou whanau i o mātou o lana whanau. Whangaronga ngata i o winga nei tamaa. O na mawhatanga ma sio tamaa. Sa ese le mawhanawhana. Te leo na whaataita inga le lei sa ia mai ia te au. Sa ia tautala. Masa ia ao. Ia te au tu sa foi. Molo wola tupu ai. O ne mai ese le te leo na tofa. Mamao le whautautanga. Tofa sa tofi le muaia le matou ainga. O te mai longo fia te mai le pea ise me o tupu ia matou nan whanau. A whai ua le fia lesi o e loe to ina. Ma o le lana tala muli lana mawaenga sa whai ia matou. Lana whanau ia matou whiarwhani. Ia matou loa whaaloalo tangata le titi tangata matua. O na o onga ia sa ia lea e matou tamwhai e tausi. Ia sa lua whima le valu sa matou malanga tu i Australia. Ma ua ma whanau. Sa ili manuia fo i la tenu. Sa matou tuon matou mawhtanga matou anga i Australia. Ia, se fulu lua tau sanga o matou nofo i Australia. O le lua feo lua fulu taimero na amata le wha mai. Le ana poloka ia ala waa ma le mwhaiona malanga mai. Ia taimi fo elena o whalona viliatus ia siotina matala noa. Me ia o toina ua mai. Ia tutina polale ngasi me o moe ia le wha mai leo de cancer. Ia, nā vai teimu wana mwhaiona mātou o mai o wha mai. Ia, alu wā, toi tara no tinawa me o toi ina ua, toi mai. Whatu polale si mai me ua osole langa melo seizure. Me ua, ia, whaifo ina le tau tonga ale toi ina. Ia sa manatua ma fau sa utara noa le tina le ainga. Pe tauna matutoi foi. Tauna matutoi mai nei New Zealand. Si iau toi tausi o si o tama. Ia o le matua ainga. Ia ma le whanau. Le masisi na fia toi sau. Ia na o whiatu ira lomotua. Ia e purila oe. Pe to te nofu i Australia, ia waula lau walu i New Zealand. Puru lau to pe to te fia o mai pele ai. O te fia alu e vailo te maa. Te alu fia, o lai soi fua foi ma tua a sio matua inga. O lai soi fua i o tua a, ia lai foi soi fua i o matua. Tau te fiu e whainga roenga ma saili manui i Australia, ai le toi moni tato tā mātua. Ia ona mātua malanga mai lo. Toi fo i mai le whaiunga lua whelusu. Toi mafuta i mātua ma inga. Ia, lela Swill Channel lela oa whaparangi. So,
Just like to welcome everyone today to our Dad's family service. To all our friends and family, it's really great to see a lot of people that we grew up with in the church at Westmere, Efakasa. It's good to see a lot of my dad's family and my mum's family as well. I just wanted to quickly say something, but I didn't have time to really put a eulogy together. Just been busy the last few days, hadn't had time to actually sit down and write anything down, so I'm just sort of going off the top of my head. But I'd like to thank my dad's family for their love and support to my dad. My dad was a very humble man. The one thing that I learned from my dad was that family was really important. My dad said to me in Samoan, said, "Te tonga, I e loa o si ainga. I e loa whai ainga lelei." So that's one of the teachings that my dad taught me, was that I should, always be connected to family. And over the last few days, I can see why. His family, my mum's family, they've really shown their support, their love to us, to my mum, siblings, to my dad's grandchildren that he loved so much. So I'm going to miss that. I'm glad that we came back to New Zealand to spend the last year and a half with Dad during his sickness. And I'm just really grateful as well that we were given the opportunity to come back to New Zealand and be with our parents and our family again. So, but again, I just want to thank everyone, acknowledge everyone for being here today, to pay their respects as well. I'm just going to hand it to my wife. I think she wanted to sing a song. Probably tomorrow. So mole, tato molima, mole, oltulafon, sa tangi. On tamani, matua le fia tangata tangi vale. Melia, o raengale o momo atu, sile ole loto vai o so or matu tinale loto vai. O awatanga te loto pelo tama. Ma sile tole loto. Te lele loto. Ele pala ai. Tasi for na tala loto ina sa masena for me te au. Au te pala ai. Au te pala ai. A fai te tūlum ma tangata. Au te pala ai. Au pala ai lo leo. O tala na o te ma. Te le tausanga o wa ai mo matamata o whaalongo. Te mi o meo whasa mo, whaalolonga. Te mi e tūwei el to ina to o male fue. Sa o mai tauwa te mi o lai titi. O te ma esele. E te lele loto. Te maa fo i esele e o ele anganu. Ma sa whataua ina e te ia le ngangana. Ia i mātou. Mese mātou i whanau nei. E wha taua e te ia le ngangana. Ngangana Samoa. I mātou i loa tau te tala. Whao ngā le ngangana Samoa. E wila wana mātou whanau nei. Ia ai sa ia au mai a mātou. Ia e loa mātou. Ia e mātou i loa le ngangana Samoa. I think it's enough from me. I'm going to hand it over to my to anyone that wants to say something. But again, thank you very much. Thank you for your love and your support. Manuela Malanga, Dad. I'm going to miss you and hope to see you one again. I'll keep it short because he's pretty long. We love you, Papa. We're going to miss you. We're going to miss your smile, your laugh, you teasing Nana all the time.
My heart breaks for the grandkids, especially for Simsu. Yeah. Manuelo Malanga Papa. My name's Christian. Sorry. I'm the oldest of my siblings. I didn't have a speech prepared, but I remember Papa as being he was such a cool Papa. Just so many memories with him. I know I wasn't there to spend time with him when my family moved here, but I will cherish all the memories I had with him, and I know we all loved you, and I always remember you, and I love you always, Papa. Manuelo Malanga. Hi, my name's Liliana. Tile mana titi. Sorry, I don't really have anything to say. Yeah, the last few days, everyone's been in the house. The house has been pretty full, but it still feels so empty without you, Papa. Thank you for everything that you've done for me, my siblings, my cousins, and Simsu. I love and miss you so much. Manuelo Malanga Papa. My name's Calvary, but on my dad's side, everyone called me Bryden. We moved here. We moved here a year and a half ago, and to get closer with my papa. But every time he tried to he was trying to start a conversation with me. And I would just go to my trainings and my game. I'd never really...
I was just always too busy for him, but it wasn't worth it. I miss you, Papa. Sorry. Should have spent more time with you. No. See you again soon. Perfect. Momo lava ona whatalo whaatu le taitai o le sauninga. Whapea le mamalu o mwhai e ona tātou whaatasi e I toi sauninga a lau tama. O ao o Patricia Whamoa Mai Sangato. O au o le wii o le whanau e lau tama. Ma o au foi. Na o au o le taini. E fia e mua e fia usu sau Pese. Or Pese lea, it reminds me of my dad. Pea usu ina le Pese. E sawa e lau tama ma Pese ai. Because he's got a really good malu. Yesu e... Sorry, that's wrong. Sorry, Yesu lea lo famai, famamaluia te au. O te mapua I le ngaluma lea o ma lea. Awa e te tumamao a oni lea fa. Tatai mai ai au sao I le vasa whaingata. Na ai e malua ai le pua pua. Awa e te ti ai mai au o te le lava. Awa e te tuau I le alanga oa. Ia fesa soni mai I mea o mawhanata. O lau Pese lea na usu foi I le maliu o lona tina. Na ia fia lava I le Pese lea pea o usu ina. O lau tama, ua walu wha ona tausanga. O au, whatoa fast full tausanga nei tausanga. I feel blessed. Wa fast full tausanga o ma futa ma sio tama. O lo tama e lo fatele ya te au. You know, like titi, na nofo mai ana ia ele itoi whenga luenga. Ai, na nofo e whaai mātou le whanau. So, o lo tama na ia o iana mao ia o school excursions. Ai a mao nei se excursion. E sauana ia alo whanoloa whaatau mai ia pepa chips ke le, se vainu la poa. O whaatu, Dad,
ngau mea la iki leo mai mai ska mai ki. Ai whamei na ia lana o te le ma ona. E ne mawhai o na ngalo le tama. E o lava ina matua. O ia lava e sau e momoli au o te alu e whenga luenga. A o whai atu e, Dad, a o te pole piking o au, cause o ke whenga luenga le tau langa. A le lao lako le pasi. A o sau le pasi. Wa lewa na tu. Lana tā vale le bus stop. E piki au. Whaku, Dad, e le mamau le bus stop ma le whale. Pe 5 minute sa wali hei. E whamei lana tāta. Ua pō, e le te taunai, sa wali le pō pongi sā. Ele o me sau muli mau. I'm going to speak in English. My dad is a really humble man, such a loving man. I know he loved me so much, and I know I was his bele. I was just saying in someone that when I was young, he stayed home and looked after us. So he came on my school excursions, to all my school excursions, and he would always go overboard with my lunches when we went out, and he'd say it's because I was never full on the small packets, and I suppose that's why I'm so skinny now. My dad is one of a kind. There's so many memories, so many stories I could share. I could go on all night, but my cousin might drag me out. But thank you all for coming. I'd also like to special thank you to my aunties, my auntie Leah, my dad's sister, my dad's sister-in-law, Auntie Priscilla, and niece and nephews, Hona, Sea, and Ron. They've come from Australia. Also my cousin Taupa'o and his beautiful wife, they've just flown up from Wellington today. And my brothers and sister Ben, Mene and Chris and Justina, and also my sister-in-law who came from Oz as well. They've all come from Australia to be here to celebrate my dad's life. Thank you so much. Also my brother John, who's probably not here yet, and his daughter Yasmin. Thank you all for coming to share this special, the last night with us to celebrate my dad's life. I just thank you all for your love and support. Dad, Emanuelo Malanga, tātai wheloa I lunga. Kaftai. Ia, tu whatase o mai sau popo via ile tua. E se unga li ina ngase ngase ta mai farma. Ia, siri lola ia leo le to ina loma tua. Mam, a mia lo vola ile tua ni. O fete no foi tai au. Fa mai de tala loma tua. Dad, awe te popoli. A mia ile tua no soi foni. Tai au ta pena la wato. Ia o no foi lo uso. Ia, fia to ina. A pera to ina la fesili loma tua. Fesili loma tua. Dad, ayala oi. A mia ile tua lo vola ni. O fete no foi tai au. Mai se mam, awe te popoli. A mia ene tua lo vola ni. Tai au ta pena la wato. A mano nofa mo lo uso. Ia, a wai mai tato mori mau. Nga sono mai pia tato mori mau. Pa mon moli.
O lea sa musu mai ia Patricia fa molmole ia si avaenga le sa malanga mau mai Australia. Ia tuna tu leva noia o tou ia ono o tou au sulu mai lava ia ono le tofia mon mawina ia o se matou tama ia le tova atu foto mai le sa o se matou tama matua ia la tu mo moi la lava no. Ia, whaftai lawa le nefia. O te mōmona o whātura watu le pai o le ta whao le maru. A le o iesa o whamitaranga. Se teimi, i o nau tō a whonga le ia i se o avema. Se tai o le nefio i. A inga. O te whaftai o tuasa, ma ola whātasi. O lau ta maa, martina o tuasa. Pau rava leo whanau e tō rua le tō ino o langa aia. Whanau o langa aia, e aia ia martina leo tuasa lea, ia ma lau ta maa. Ioi. O le whai u leo te kui ia mai. Ia. Leo te o te iroa. O mai. O le whai u fo lea i se mato pitonu le i lalo i vai roa. Wa te moni a leo tamelo tuasa. Paula mesa o fia fas so atua i ono wharonga mai le video lenga whai. O ta wai wha peo whale iwa o lea no whari. Ia mele o te whamaru ruati. O whale iwa o lea whawhine o langa aia. Ar tua whawhine o langa aia vai rua. Langa aia maawa e ona le te whanau le e whaleiwa, ia marok te maa. O te punga anga ngā le mātou nei o ainga. O le masani a si o mātou ainga. Po ai lava le tangata e mariu. E alu lava o ai. E alu lava e alanga ia. O le mea lava nā le sau ai le mātou lava ainga. Po ai lava se si e mariu o la ainga. E whaalangi ale suafare o langa ia. Ioi. Me leo te i le nei e fiafi ma le tātou mawhutanga. O a una tupu whatasi mai amale. Ma le tamalea a tuarsa. Ma le tupu whatasi mai ruro o whaara i savai. Ioi. Ma ola whatasi mai ai. Ma tonu nofo ina masiona tama. Ia masiona tua fine. Lea o whaleiva. O ma tuala o mātou tama. O lo tama ma le tinalea. Ia. O leo lo langa maulunga le lava le i sa le aula. O inalo ia i lunga le lava le i sa le aula lo tonu biai. O le latina, ia, o le lo matua no ea vai pololo. Le usuia e langa ia, e tupunga mai eila ia i mātou. Me leo le somba le maritatu maftanga. O le tangata leo tua sa tangata e lofa. So se mea e tupu le matua inga te vili mai ai. I le whapea i le mwhaina. Te tari tua li mai inga e tua sase se wala au mai se whare bela ve tupu. Te vai mea wa alwatu. O se tangata e alofa. O se tangata e alofa te le neita maa. Ia o lewa sola la le li le wa le si wha moi mai inga le matua ai. Ia le na tua ina wa. Wa tuarsalo na sfano la so lima o ke topo le tausanga nei. Atu eno na valus furu lima tausanga o lon soi fua. Ia e matua tuarsaya tia i masina. Wa uia o le aso rus furu toro a peli le tausanga fau. Ia tu atu aeno valus furu ma lima. Ia le lava i maua le maaros. Me leo te whafta i ere nea fiafi. Ia tu tovo fuafa i mai. I nei fiafi, mo ni mauina le tue aso, tue sa uninga whale ainga, i o le tamaa si o mātou ainga, i a langa ia tua sa, i a pio nau whai tuai. O le mele le nei fiafi, whawhitai le maliu mai, tala mai a au. O e whawhitai e fwoi si o mātou ainga, i a, o e whai malanga mai, i au skaria, i a kapu i e rewa ko whai kako muli mau. Ia e,
Ia I lawa te ngata la tō e fia whaisina na mō mau, au tō ia na malanga mau mai. Ia, lei. Ai pe ono whai atu nei aso, ono o wharongo mai. Pe o esele whamtalanga le, tina ale na mō mai, whapeo whaleiva ono whari. Ia, ele ai lea whaleiva la whing o ranga ia. Ono tua ngane o tua whawhine o ta mawa au ia le, tina o ta mare o Tuasa. Ia melea, whaftaile lea wanoa tuina mai sio matu ainga. Ia e tuina tuine a matu moli mau ne fiafi. E moli mau inai le soifua tau tua Tuasa e le ngata I tu tono o matu ainga. Ia e whapele ngā ruenga le atua pe o ngā rue ai. Te le ngā ruenga le rei whai Tuasa. Ioi, o te moli mau ina lawa le maalosi o le moli mau Tuasa. I tu tono e kare si e pe o na au onam tapua I tuai. Ia o te whaia ile nei lava moli mau pupo. Tanga e tō tere lau whai moli mau. I nei tū la le fiafi. I le suafo I Jesu Kiriso. Ia, amen. Ia. O te tūlai ma le whaaloa tele. O te le lope mo I lea whaamtalanga whaapea a leo tele tangata I o wawe o na o mai leo e ave I whafu. Ia whaamali atu o na o loo tangata. Ia e le maasani le mea leo le tautala le mū po le e maasani a loo tangata le leo tele ina ia langona umai tātou. Ia o tele I tautala I se moli mau e winga I le tama. Ai mua lava ona o whaaido atu lo tangata. O au o lia tiu malu o te malanga mai Australia. O le tamaya Tuasa. O ia o se tuangane I atea. O se sili o na pele I atea. O se tama e whai a inga le lei. O se tama e osi a inga. O se tama e tumu I le alofa. E le ngata I lona a inga le tinao le a inga ma le whanau. Ai o I mātou uma o ona a inga. Nā te le whaai longa ina se tangata. E tumu o ia e le alofa. Mo au moli mawina le nā mea I ona winga. So se taimi lava e malanga atu ai le nei tamapo le nei tuangane I Australia. E le mawhai o na toi foi mai male tina. Ai le I o atu e waaia. E le mawhai o na toi foi mai. I New Zealand nei. Ai le I o atu e waaia. Wa o fiu foi. O te whaile nei te mapo nei tuangane. Sawia o maia. O maia tātou no nofo I Australia nei. I le taimi na malanga atu ai, stasio le whanau, e a stonga ma le ainga, malanga atu ma moa, ta o tawa nau lava I a te ia. Ai peitai. O loo iai lava lo na nganga, I te tono le kalesia. Ioi, o loo iai lava lo na nganga, e nau, ma lofa I lana I kalesia. O na winga ia. O se tangata e tau saafia o na winga. A lofa, loto mau lalo.
lau mata fia. Ona winga ia e le mawhai o na ngalo ia I mātou. E tū mau pēo na fōlinga I o mātou loto ma o mātou mawhau. E le mawhai o na whaangaloina o ia o na o le tele o ngā luenga lei. O lo o ia whaia pēa mō le mātou ainga. Ai maise lana I kāle sia. O te whaafetai tele Tuasa I ngā luenga le lei. O lo e whaia pēa. Ma sā e whaia pēa mō le tātou ainga. O lo po moli mai alo whaanga. O vai pou tu lele. Fo ngaa ma le whanau mai Australia mo oe. Ai maise le tina ia upu ma le whanau. Ia lofa le atua. Ia foa I le malosi tele I le tina ma le whanau. Ina ia mawhai ei pe o na tātou maua se mafutanga fia. Ma se feso o ta inga pea. E alai, iana whaamanuanga, e tu ina mai mo I tātou lan whanau. Upu, o te alofa tele ia te oe male a inga. Ia whaamanuia tele le atua ia te oe. Tulu ini aso se tele o lau so I fua. A wale va ai o le whanau. Tuasa, ia manuia lau malanga. Mātou te alo lofa tele lava mo oe. I le suafa o lo walapele o Yesu Keriso. Amen. Ia talofa le malo le afia potipoti mai le nei tu la fiafi. Ia molo o tausi la fia. Ia o au. O lo tolua o le usola I titi le o tuasa e to atolu I latou. Ia o le matua lava la le wa muli. O le awali I la itia I o la uana na mua. Na o te ilona ala na mua le to luana ona ele I tausi telefo I la ua I meo le soifua maloloina. Wa ta mane o le a o muli mawina. O se tangata le tausami vale I se mea. O lona na winga ele mana o fo I se tausami ai faita to le kala fo le half cook. E ese le lukuelo nga ia prepare le lei na ia lona I soifua maloloina. O te ilo le me fo le wa muli ele tamane. Ai ola se fa ya tu mo sa utala mai to si la mai lona tala vola le tu atu I walaki le malanga mai o tamane o Tuasa I New Zealand wa fai ai lona mai nei New Zealand o na usola iti e to olua e mua fai ainga ia ai na malanga mai lava sitama au lelei na vai time o la 5 ele I fai lava sana sona ainga ia malanga mai alua I in short ngalakula ia usu fongo I malua ile alika ikile masanga fai sawelo lo to lua wa no mai umala wa malisi uso ai na o lo uso la titila le mate Samoa malanga tu lola le ile ala tel falma wa famania ina se tasi fo atari o atu lo matata no fia fe lo ai wala tu le tama fa hatu wa fai sa wainga fai mai le ai ala fai la tini faku we kai le faku wai la lo kenge fai mai se fai mai nga ke lo enga lua o fa tasi faku o ka make ma faku o la le suafa a fai mai o tamara o faku o ya next door ala I fa alam kafua faku kai le la pela le close ai la na fa fatai wa malanga mai New Zealand le fo e ma fa na fo ya mama fatanga ma le so ya fui ma ono upu ai halua ila la utala le tamale o Tuasa o tele fa longa la val fa na o Tuasa o moli mawina tu taleni ala tama o tamal nei o fa na nei to se fa mole for your information it's a tau lava ona malama le afia e o foi fa no Tuasa o le lo matua le fa le va pe ona nginga le simoli mau
e tolu ana usunga. O lana usunga mua. Alo matua le o mai, le la ia le tamale o tuasa. O lana usunga lona lua. Ale lo matua no maliu to lua momole. Lana usunga lona lua, mawai ale vine, mangila lon fai. O le usunga lona tolu la lea, o le tamalo apaia. O se mo le la e o yama tau ia fai ula lea. Mo le silafia na inunumi fo ila lea. Ai peisa o le tamale na moli mawatu. Falonga kun moli maulenga sa mai fea. Kira po sa mua po o le sa o sa mo ya ine te o fenumia i fo ina lele. A le tamale o se tamale le loto alofa o si a inga. Na maliu la utolua pe male fia masina. Asiase atu lo masion tausi o atu matofali. O te whawhetai a te o le o lo brother-in-law. Ai whai mai o na longone a te o whai mai. Ngai ke lai kiki ke lai kai. A koe fia whaiso kōrua. Ngai ke lai alawanga koe whaiso kōrua. O whātura o le tama. O ia hausa fwoi a kōrua le walo kama o filifili elo uso. No siri la le tina ia upu no wa sawa wa maliu tuasa. Whako. O le ala se tala so ina. La sam tala wa fo ina le muli ya e. Ai whai mai asi o uso lea. Mai le ele ya se tala lan matata no man fa matata mata mai tiva o no fo fa pea amu ia la ia o le le fa se tala to ina a o lo to lua ma ko ai fa mai al kama a mi la fa na to lua fa tala fa mai a o woti o la fa na wa o lo ko lua nga o ke le ko manga fa se ko lua ke wa fa si o le ala le o mer kai mingi o lo tau si perfe le fe nga ai ya ke wa i fa pe o ele ai la ngakala ngakele ka fia fa so ko lua fai ai ate au e ser fa nka mo le me le death wish ar kanga wa o te tausi lo mamaru ia wale ia la podi kade le mena le anga i lo to lua i lona taimi muli fa mai fo mai a mi la ia le ai ele mana o ala lo to lua va tu si ona uso le ponisia male lilo yo manatu avatu ana ala na fa na to lua le fai lo le tala wa isolo fa longo la fa na u tala le la tama fami a honge ko fa so ko lua le la yo o male so fa longo ma lo bakadi le wa pay o le skula ki me o fa wa ia pe la ma a sa u tama le fai mai ngakele kai o ke ala kai wa lo kai fili me le wa ia si o so ya upu te fa malo si atu si o so le ia amu ia o le wa ru tama to tele si au fa na okay lo fo la fia lo matu fa leiva masiana fa na wala fatastas ya le waki ya meka wa mangai ka fanga kusala o le walu lo prada no muli le o ka o ha unha sister in law o foi sa sister in law lo kolua ya kai milan ya ka okay lo wa ka le sister in laws wa ka le in laws ya o ka o sisters ile ne la lang mana ta fa na we se ta wa inga yam ta fai me fa tasi ma we pe ta le ferfan ya me se foi le so ya fui ma no mo pe o lo tele ma si au fa na ya se fa ta kala fa ta mo la no o te mo te lo atu lo ingoa o Eulogy Sone Semou ai le whapupu o songi. Ai o au ole o nephew o lo uncle lea o Tuasa. O lo o memories I have of me and my uncle. There are so many memories, but the only a memory of him that I remember every time when we see each other, he goes to me, Songi, wa mai ka ua? Wa mawaseking? And I always tell him, Uncle, koe kiki. Awa ke popole. You'll be the first one to know. And I like to waise papikai ia ke oe o Uncle Tuasa foi I le kemisa o maliu ai ia lo uso o lo kama o te papitai tere mo le
Painga I ma uam mamam. Ai mesele mafukanga le a hamalo se ia ma uam mamam with your wife and kids and all the family. Ai o mese wau masangi po I le siku o lo ainga o le ufifia po I le koe ava ai ia u I le au loku o isimia sa loko e ia umalo family. Uncle, o te whiwhai atu ia te oe whaptai tele mo ho mea uma sa whaia mo au malo u a inga il temi sa mai ia mako ingei I le whiku iwa ai o lima kausanga ngā o au. Uncle, I love you very much. May you rest in peace. Whawhitai lava mo le awanoa o te whaile nei mo li mau I le loto maulalo I le soafa Yesu Keriso. Amen. Ia mangaku o le ua mai arsu I ngā ura ye. Nge ia fiafi. Ia awa fo I le whaafonga angare. Al mau ka ngei. Ia mai se mo I mori mau ese. Whafkai lau sunga le kai o saunginga. Ia whaakurou fo I ma whapai maru aku. Pa ia whaakawhao le maru. O ia o ainga ngalua. Ia mai se fo I oro. Paulo mangafa. Ia kurou. Sa ku wai le whaise mori mau. Se umaka ua kurou I ngoa. Ngoa renga ka ua fo I ere. Ia o ranga ia kasi fo o sesi ku kingo no mako o ainga. Ia langa wau, o leo ke sau I o I wailoa le mele karuai, o kuasa. O leo ke wa ai ei o le mai lai ei lai wha ai uai. Sei whailoa ku pea, ei uinga langa ma, ngok mafuka ia whirise o keri mafuka ia kuasa. O le leifo I la leo le mama ua mafukanga. Ia ai fo ngā ru ia whirise kalakarangoa I. O rai o ia mai ke sema. Ia ngā sua kware I o ma ku kalakarangoa mai wa fo ima mafuka ma koi. Ngā wha makalaile ia kia au. Whai mai. O le me mua ia kia au. Ia ako ngā ngaisi la fia le mamalu ma le kamale o pala le pai ia mai leanga le kai kofi. Ia pe ia o so ngā kari ua ngofo ma hoi whai mai o whawhekai ua maua skanga ka o longa ainga. Ua fia I mea ia kau ka alonga. Le langa ma fuka ia ma I makuasa. E le pinge ua laingo o le maua le lei ia ia ka māloa renga ngā mauai ia kuasa le kuro wale a fia. Ele I mai kuasa, anga makarangoa. Whai karkarangoa mai kuasa e kia. Sau e kao ka karkarangoa leli. Mai e a mai a uma ia mei o kako ainga. Le fo I lau kere I fesili fo ia kuasa.
A ua whekau ia marangase ngase o kuasa. Lea fo ila aere I koe whaapea mea perisi. Peri mairo laua. Wa mairo koe inga. Mangura o ke vawe e koe whisiri fo e fia maua fo ingisi. Vaenga I koe inga. Eire mere misi ia kia o bo inga. Lala lea lainga o fia kedi. Ongo aua ke sau mai o le ainga o sa mai o ke mai ye. Ai o ke le iloa. Po aire koe inga kongu. O longa ka maa. Langa wau ke la ikiki o au la ko ke sa yede menga sa fa ye ya ula ko ya fo kwa o la inga ki nga o wa u le fa I u ai er ko inga le o kuasa abange o ku ka rang yo le fa I u le mai ala la fu nga o fifi la I lungo ka u ar ko inga ngi a mak ma fu ka o lo anko yo wa langa wa le banga e dai se si o ngi ka u o le ke ma fu ka e mo o la la ka wa o anko le ala fu nga le o kula I langa le wa kele ma ia mori mau e fo ma finge de ye nga u ka wa o kuasa o long ka ma o le mai mai o le ma ko ai ngai vai loi plau ia mori si fia maru wa o fia nge fia ia pau le o la mori mau a kuasa o pe ia se angeru ia kuasa o foringa fo ia kuasa ko sira mai ai o foringa ia mai se fo o le ku o la ko o lang fa ngau mai ia ko ki kia a au so fa kasi ia foringa nge mare ko inga ia kuasa ia pe o la u de ka ngoa ia mare mori mau a kuasa manguia la malanga ka fi mala ida ainga a mai se pa ia ainga rua ia mai se le karisia pa kai nge fia soifo Ave sa popo e ile tua. Fa malu watu fa mole. A e to susu ma ia le tato si da fia uma o ma ile tua ao o so tato tama. Ia le ara fa malu lo tato tu la fono. Tasi lo minute le o lainga mai skula ki kua e ke fa ro ko so I fafo. Ia fa mole ia o ma ile le tua. Ia o ke sa o ko ka o mai sisi ia no wa ma lo fa lo lava. Ia whaftai molo a vangoa. Ia a kongu leu solo a ia mori mau mai palauri. A kongu kako ke whakasi pokpoko ngai kūlale da fiafi. O mo onga mori mau e alale. Leu solea. Ia kaupengo u whapai aku. E se fo ira u e mo ia mako au ainga mai palau o lo ngo fui avai lili kalavo a kongole sila fia mai la vainga ia le o le aulanga ia be foi nga au kilo lo I le akale ngo manga kua le o longa kua a sa kupu mai ai la nga palau di fue marco ko o ke fa fekai la kuasa fa fekai e so o le fau male fau o lo ave ai ai le faukanga marko fa ele kau fa I loa foi lo Seumanu lau loa ya Samoa o lo sua fa kwasa o oe o sa ofikalai o oe o le langa aia e palaudi ale mori mau kala vo o le fa longo mai o lia o langa aia o vienga e mo ia I se kingo se ainga a o le woma mai a kakale ko lo wongo li marka usanga fo ai vai la le vadu fa ai mori mau ka kanya ma fa nga wo mai marga kalngai nga o nga ku ua Samoa o a uma malu ronga uso la ikiki ma mai fa ai saule ngai ma fanga ma fa nga wo sa o mori mau le ele ia so nga ai ngar kai menga a la foi mori mau ka kale e alu ese mal mako ngu ele sala se me langar ka ka lo ko mau lalo ele misa maskanga pe makaki nga o ke ngofo mo kilo e kailo ele fa ngau ke ua al kanga kangai ese loko maulalo o si ainga ngo malanga mai le se meole valu wongo valu lima o ke lengo fo mau sa mako fa sanga ia mako
Whailoa I ma upu a ola siong ki ngango. Sau whau waru e lo makua. Pa ngā lea kua sa. E le lo kein ko a vilia. Bele le ngai usila ngo forka kai ele. Pese sa whailoa. Ka vilia ku ka waku po wo ulo wa e mali. Lea la wo usau. E iu anka le whailoa I. Wa e malanga. Al me siri lau kilo e a upu malau whangau. Whai mai le upu. O au ngaluenga le lei. E muli mai a ke oe. A mui a oe kuasa. O ke lo oe lesi a ngelu pe a fua I au ngaluenga. Au ke le loa ia mako pe o kurunga. E le a ngelu a skulaki. O la upu. Manguia lau whainga malanga uso. E le ngalo oe maua sa ungo foanga le lang. Langa o le kele le au mori mau ngei po. O la mori mau ngā suafa o Yesu. Amen. Avisa popo. Ia e whapea. Ka mon mole nala mai lalo. Ia langa lenga so o mai apa lauri. Ia o le a whaila singa koma pa lauri. A si ngā solo mai la kama makengi o tolo ta mauri. Ia langa lea fo ia fia mori mau fo ia tolo la ko ia le whapea winga pa lauri. Ia tu atu la vanoa. Kasi minguki. E mangakua vela fala la foi leo le ale o ise le ngonga pa io malu o le ngai po ai o au o le ainga kwasai paia o le paia mau ko inga leo kwasa o kwasa longo langa akoa ngu le paia o makua ia peang si fia fa le iwa mal ko inga nga Semou o ko inga leo mako ainga ai paia o ngo fali ile si ia ile si vaanga leo le ka o me lo kua leo ia o le ngo fali i spiko ko inga o Semou o kwasa mako ola ai samo e kupulanga ma ua ma le leo madu le la kiki fang le au solea la u kilo ile ka maya kwasa le se mem mo le ai kongo makongu o le ngu o le kalesia o le kaule le ale ai makongu sa mo ya so ia au makonaiki e o le ala le wa le ngo akse mo mau pupu i ko inga ya o mo mau ia wa umaku yo sa fi fianga ia o ngonga fo ia wa o ia ni ngai po ya pe o le kala kule lango e kasi ali mingu ke wa ave o skula ki fa fa tai tele mo ngai po Whaftai lau sunga le whawhiangai ngā molo o wanoa. Ia. O le ala o lo utu la ele nei, afi. E fia moli atu. Ia alo whaanga si o mātou tina, vale lei, li sale tu. Whapena ona leo o mai o ia ono mai o le tino. Ma umatua foi o ia. Ia pauna o se moli mau. Nana fia whao o mai lava o na mana o ngai. Ia tuasa. Ia mai se upu male whanau. Ia whaftai la molo ua wanoa. Tuasa. Ia maua so no whaana manuia lang. Tau wha. Ia, o au ole sua ngane o fui maono Tamara.
o au o Seumanu o te Seumanu I tonu o matou ainga I sale longa wa o matou ainga o le tafu ele o matou ainga sale longa ma le vaenga I tafu fa pe foi nu o lo so atu sala valu ma iva a la mori mau te mori mau I le matou mafutanga ma te mai ya Seumanu Tuasa o Tuasa e tele on suafa matai e suafa foi I lo matou ainga I lufi po la lumaunga wa la lumaunga o lufi lea e leo non suafa o filo inu o me lei ia ai Seumanu foi se o matou ainga o le mate suafa ta se salonga I lo matou ainga ia manos no suafa o Tuasa mai ainga o sion tina o se mai alale se fai tau mai le tu spaia lua timo teo fitu e ele o por tu spaia o lo wai ho tau le tau ale le hoi ua tia o tau sinio ho tau fi I le fatu tua o le nei o te wina mo au le pale o le olo pale o le ame tonu o fo ina mai ia te au I lera vaso o se upule mai fa au tu ele moni mau ara moni mau mo le matou mafutanga o fast food tasi nei tau sanga le mafutanga mo Tuasa o te mananga mai sa mo te aia pea le fa mau popo te mai atua sa o le matou ainga so se mbea fai ia po ha mea se matou ainga fai e mua lava fesiri Tuasa o isi taimi o te le minoi o ke le ngai oi o te alo foi o whaare le ke le sau o ke sau sa mo me e kaunga le sa o ngu I me o fa sa mo au ke sau nge o fa pe o le ai la ri o ngu inga ri le o siri kula ngu o aka ngaka e ngu fo ngu sila e ka mawa fo leva fo la ia e pe fa ma losi mai lava ia te au taimi o mafutanga pe sa ungi foi se si ia ma to wa loto I fale wa uma o to fa fine mo o uso po se falo la ia o fa pe po la fu la sa tala fa ia Seumanu Ailama tu mai tu mai Tuasa se le vengo si no mo na ma fa le se upu e fa ia Seumanu ia pero la tala Seumanu a luka le na le si nga kai fali ia o sa ili le ainga kaukai se kaukai mak parpala ia ke va ko pe a ka foi es ko inga nga kai boiro vo ila ko ia se mako pe se mako ave se mako si po se ia ngo fa ia fa peare ka ia sko inga ia o ngole le lava male e le matou wa mafutanga ma si o matou tama ia o se tangata esele fa maoni e fa maoni mea to se mea fai e ngata tonu o matou ai a e kalesia o isi tai e pe fa le ango kele Tuasa I be ale lato ai matou ai esere ma popo I mea uma e fai o matou ai ia o le mele o te fa pe atu ai
I le mamalu o le au fia. Ia, tuasa. Ia, alu fia la malanga. O a fo ini o mātou leanga, o a ni o mātou whaare tonu o la tātou mawhitanga. E tafi malalau malanga. Mātou no fo i nei laurangi. Ai mua o e te whaasino mai ia mataofi mai ni o mātou no fuanga wa e le rope. Lea la watu ni mātou solo i lea tau sanga po. Wao, lea lava e whaasaro solo atu. Batatou mafuta i runga le la ai o sau ni le ri mo i tātou. Ai, ngā sia o pese a le kiki a usu mōli. Koe mana. Te whamawai a koe isi o mātou te mā. I le whangaloinga. I tele o taimi ma i tele o waso. O le mātou mawhitanga. Whamārosi mai a te mātou i mea uma. So se mea e whamārosi mai e fo i a mātou. Ma mea uma na mai whai tonu o le mātou ainga. Ia, o le aesei, ngāsi sia u pese rea tau no whamawai atu ai. Ia le wata o tino atu ai se o anko, ono ia le la so. Le whamalunu atu fo i le pronouncing o le suafa o tuasa eiongo se o anko e kelenga kianstano na ulanga.Iongo le malo stau, ngana e pi e iau tuasa le saonga. Tatalai nani leo tile utaanga Pese alleluia Pese alleluia Pese alleluia Fafetai I upufu ama fana I tonu no uainga ai mai se aile e kaalesia Pese osana Pese afirma osana Umalanga Pese afirma aleluia Pese afirma aleluia Pese aleluia Ja, Paul nou
Nei tula tau nei manuia tātou mafutanga ni tula fiafi. Sao ia ia le nganga vunga ta mai tira ya. Ah na oi us. O te whaatalo whaatu le nei tūla e fiafi. I le pa ia ma le mamalu o le tātou. Whaapotopatonga i le nei e fiafi. Ia e mai se fo i le sunga i le taitai. O te tūla ia e whaisina moni mau. Ai le i whaiala sa o moni mau. O le a o le i utua. Masani ana whailana tau. Wa vavena wa tuai mai le oti a wa vavena. Na vale. Na vale. So. Ia ona moni mau o tele tueta e ani si me o uma na moni mau. Po ni ngafa fo i po ni a le ai o la moni mau o la moni mau o faia pasu yo o masia fa na faia ni mato moni mau ni mato wa mafutanga titono o le mato a inga ia o a se fai lo atu o le uso la ititi o maono e mo ia le uso la ititi a o le sa mato mafuta a tu foi la se situ o a le fina la ititi o le toi ina lea lo toi ina lea na o sau ai sa moa mato mafuta so se mea lava e o iai o te alu ai lava o te tau muli ai lava o le toi ina ese le tele o taleni tele mea le leisa ia faia mo mato a inga e a fa te mana ai fa o mi sa o moli mau ai alo fa tu ne umi le taimi a wa a umi la o moli mau tele ia me o te fia moli mau wai a le a fa pu pe ne nei to ina o ia na mataina mafutanga i tono na mato a inga e tinga na mato le fia mana na o se mafutanga a o ia lava e fa malosi mai ne o male duas fulu tau sanga o mato mafuta i mafutanga tatalo i masina taitasi tele o taimi mata angata ai vili ma fa malosi mai ma fa manatu mai le mafutanga ia o mea lelei uma sa fai le nei toi ina ia matou o isi uinga o le toi ina tumo ia le whaaloalo i le vāma i matou nei matuangane e o te langona o le tama e te tau ana matou whaaloalo i ai ai e lafo mai lava ia i matou le whaaloalo nei tama mea lea e se whaangalo ngata o le nei tama ia te au lava ia le matou mafutanga so se mea lava e whai a whai ni a matou tala noanga ia e vevesi a ona o le tuangane lea o matu nei o ia e whaavevesi a matou mea tasi a le to walalo le to ina to afile mula matou tala noanga ma matou mea e whai whapea o mawhauwhau sau a le whautuanga le tangata matua ese le fia lo fia malo alofa le nei to ina ona o ana whautuanga ele ngalo ia te o te leta ua fo ile nei to ina o se ia tu ie se upu whaingo fia o se whai a ba o te ta ua le nei tama o lo utama o le tama whaatama uma iai no mātou a inga o lo sila fia uma no mātou a inga so se mātou mea lava e whai mātou te lafo lava le whaamua mua ia te ia o isi uinga le leo le nei tama a whai a mātou tala noanga in whaalawe lavi paua leo na upu ia whaamoe moe le atua mea uma whaamoe moe le atua o iai alu tātou fisoasoani o le ala male mea wa maua mai o tau lima mai o le mea le nā wafoa i le atua e whai e whaalawe lavi ia e sa o le lei upo le nei tama ia te aua ia
E ese lo fia pe o te pe a, e ese lo fia whaalongo i ana o te. O te le isa, te fia o le o te tangata alofa. O le tangata e nau ia le leile whanau. Ia, o na winga na te le winga le lei o le tama. Le si o na winga, a uma le whalewe lave, i eini me tutoi. E o ai whanau la iti e te whatiwha uma, i e tupe tutoi. Na whaapea lea, e te le o whainga luenga. Tu uia na mea i lautanga, whai mai le ai o te le mana a se tupe o te mana ai whai le lei. E o ai nei tamai ti la iti, tofu fuama le se futa la e tufa. Whaapea lea, sa lupo whai ai longa ai e seisi. O si ana whanau e so o si toi ina. Ai longa ai loe nei tamai ti whai, uma mea nei whai le toi ina. Whaapea fo ina mātou ai. O te tauna mala malama, mai loa mea ua umana wha au mai si o mātou ta māwana whautuanga le leina. E o te tono la mātou i ka le sia. Ia leo ua alu si o mātou ta mā. Whai maila na tala. Wha moe le atua la tala ni na whai atu ia o tau. Wha moe le atua mea uma. Fawai mai le atua mea i o tau lima. Ia e sa o le ia le tala le ta mā. Ia e tele na winga le lei. Pawala tatalo ina ia se so o ta mā i whanau. Na te whaau ua na ngā luenga le lei. Tele ana ti ua lalo le lei au mai ai mātou. Peia ale nei ta mā o mātou o sana whanau. O te mawhau ana o sesta mā. Na te le popole a whaitaria mātou pe se pe a. Ale nei ta mā pe ona tāua. Isi taimi pe e le ano te le isi ona a inga. A o mātou. E tau no ale whale lawe le toi nofu le le manaoa. A whaapeo le tausanga le whaatau nu oi se whaipoiponga po sa se whaamoe e a matatu ale taimini le ona wili le toi ina e whaamanatu. Tā pena e bawe ale alo le taimi. Ia o na winga le leina e selo ua lofa malo fia i ai. Pe ote, pe a le ote o le matua a lofa. A lofa o le tamafo le nei tu mule lo to maulano ma le whaaloalo. Yo e le o se fmoni mau se ala mo le mau le anga wa leva na matua mafuta. O weekend uma o te weekend ia la ua te le wasu. Ia ua mai e le misi a le weekend ma o sa o te fesoasoani si o uso a o lo whiangai ia ma le tausinga o le tama. Whapena le mea sa o whai isi o mātou tama e mai se fo isi o uso. O te fesoasoani te le ia e tingana ia isi o whanau o lo vai. E tia ia si o whanau ta e o sa ona o lo ua lofa. Ina ua a mata ona maisi o mātou tama. Ia o simoni maupu upu lea, e tele a ona winga le lei. A tonu fo yo lo utou sila fia umai nisi o tātou au lotu, ai maisi fo yo tātou a inga. Ai pauleo ni vainga, o moni mawina ili nei a fiafi. Malo uava, malo ufalo alo. Ia manu ia tele tātou mawhtanga ili nei a fiafi. Le ia tātou no fo ia runga i a fia mon mau. Ia na su mai le ia te lala i a whain mon mau res. Whai mai sina i lana tama o tautonu. Tautonu. Se au e mata whasia ai. Se au e mata whaanoa noa ai. Whai mai tautonu. Yo e sina lo tina. O
leo te whanoa no motu la upa i le maa alo whanga whatu toa le tautai a le pata. Ia motu le pā usi la fia. O lo wingo o tia. Ua manu vai. Seumanu tupuola. Se le itu mta whanga wa i se le lua. Te sau mai le fioanga o sa le longa. O le mawhai ia po le ala o tūla i le neiba e ngore wha moe moe. O whai upu e cousins mātou. Cousins mātou ma whai upu. Ai o tele iso po ia la le vai nai fusiloa. Nā ta pisa ai le tamo tangaloa fune whi ai. Pe o te la asia foi matangi le lei. Na mālolo i ai le teine o nā whanua i mua mono u wha tulou. Tulou na lava. Pa ia malu wa whanga poto le nei vaenga o le wha moe moe. E whatalo whatu i lau sunga i le to ina mālolo lau sunga i le to ia ina fia tepa wha e. Wha pēa le au whaingalwenga pa ia le atua o tātou wa fia i le nei vaenga o le wha moe moe. Ia, wha pēa fo i lau sunga le taitai o le nei sauninga. Wha mālo le soifua manuia, wha mālo le folau, wha mālo le pale mai. O le a ngai se mori mau i le tamā ia Seumanu. O Seumanu Tuasa suafa me sa le longa. Ia, o te taofi ma o te talitonu e le to e tau mori mauina le tamā le nei o Tuasa Seumanu. O leo wa maea, maua mapu atu nisi sa la tau mori mauina le soifuanga o Seumanu Tuasa. Ai ole a o mori mau i lo utaunu mai Samoa i le nāwa i tau. Pea male walu ono, walu fitu, walu walu. O te taunu mai Samoa ia o Tuasa lava o lo ngafa male a inga i me fai, o fafo, o fale, o mea uma i le tautuaina o le a inga. E iai la le aso, ia na maa fe upua i iai malu utama, le a fa ingoa o utama Seumanu. Ia, o na whapea me leo Seumanu ia tia ule nā vai tau. Ele i mamau atu. Seumanu. O lea whatua e sau nei. A o mea o male a inga sa ngafa mau. Ia no whaatu la ia Seumanu. Seumanu. Ia o lea e whapea nā mai ea o ai a whaia mea le tatou a inga. I oi. A o Seumanu. O se tangata alofa. O se toia ina alofa. E ese le alofa o. O le nei toia ina o Seumanu. Whaangalo ngata Seumanu le mafutanga malo mātou a inga. Ina ua alua i whaasolo mai le so i fua o Seumanu ua whaatau tolia le whala ma le apurusi o tō whanga i ala i mai o le tino. Sa maa sani o na o mai asi. Ia o au lava, ia o suri fo i leo lo mātou a inga o uso mlo tua fine. A ola ina o sau. Ia e tala noa mai Seumanu i mea le a inga. I tua lalo mai Seumanu i mea le au lotu. Ioi. I ta tala mai fo ili sila fia o le toia ina ia te au. O se toia ina alofa. Ia lofa te le Seumanu o le. A ola ina usau e asi mai Seumanu ia vai ane a le. Wha moe moe. A usau la ma se mea ai. A uma. Una uto i sau le lisi aso e watu ia ipu po alawa mea no usau maa. A ufo i atu ma ipu nei. E ta tala atu ipu nei ma mea uma. O le upu moni a ele pelo la utala li nei. O la ia ili se lauta la. O la ili se lauta la. Ia. No ma fau a lea mo. Ma fau sanga ma fau. Ia.
Pe lua aso tolu aso talu le mel nei. Ona vile tu leo Seumanu. Seumanu. Ea. Ona maualau se le dia inu sau fan. O fai tu tuing. Talo fai. Ia nau ai ngase o le nei lawa te. Ia ele umi se moli mau. A o le lau moli mau. O le mato moli mau lea. Matou le ouso ma le tofine a tala i tupulo manuai. Pea ona ufai atu le tau moli mauina Seumanu Tuasa o se toia ina e alofa. E alofa i lona ainga, alofa i lana whanau, alofa fo i e whai mai turou le ngangana i tutono lo mātou ainga. Ia, talusi a ia le malanga le tamā le ainga. Ia aolo tātou tua. Ia fea tu o le ala. Ia le alofa maleanga le lei o le atua ilana whainga malanga. Ia lo tātou ainga. Ia ele mate i teisi tangata whātua male keusiano. Ele aua umana whātaotom whātātia mta manga. Ele atua le soifua mo lo tātou wola. Ia manu te leina le sauminga i le nei afiafi. Soifua mai e manuia. Ia. Whakaro whaku lau sungar kai. Mone ngei afi. Whakaro whaku i le. Pa i o le kālesia i un kulanga. Wharupe inga. Ia whapenga fo i le loa. O e kako mori mauinga le aso fia o kako kama ia Seumangu kuasa. Ia whakaro whaku i le. Kako maia sungari to ina ya kepa lo kako whakasiai. Ai o le mā kula i aku masiau. Masiau panga. Ia o se fia whaise mamoni mau. Ile ningei ka mā ia Seumangu kuasa. O Seumangu kuasa. Ia, peua ka ua kako moni mau. O se ka mā lofa. O se ka mā esele. Le osi a inga. Ua mali liu umo mako makua. Sa ova ai ai le kai misi ko ingange o Seumangu nga mua sio ki ngā. Ia piko ai sio ka mā. O whapenga lawa leo seo si a inga kua sā. Ia whapenga fo isi ko rua sio ko whinge whaka o lima ku ngai kausanga. Ia o loo whapenga lawa ngo sio si a inga kua sā. Me lea ele umi sau whamkalanga. Wa sā, ia manguia lau malanga. E se kaimi, ia, kako koe whakaui i lunga i langi. Ia, la kuapu si au. Tani popo. Papatai mo le avanoa. Iu whake ia fwoi ia unge i kai au. Onga o ia moa. Amai kaungo sau e whaisa upu. O neko inga. O sira fia. O ia lea masioka maa se kone yoane. Sa whaavai kal. E loku e whakasa with mia. Tausanga. Te elo taimi. E se le alofa ne tama. Ina iyo mātua. Ina ua maliusi o tama. Sa tau ave lava ia. Le vaenga le au lotu.
fesoasoani si o tina. Ina ua maua le whaiwhiau, le sunga i a stonga for fever. Ai ro whai lavala na ngā ruenga. Te ro taimi, ia, e whesiri lava si o tina, po a mai oi. Ia awa tai tonu foi, o fia fia tina, o umaturana a vinga. Ina ua ma liu si o tina i Australia. Sa awai atu lava, ma le tina ia upu. E roa mai I, o se tama a lofa whaamahoni. Mai hei tari tonu foi, po umai I, nana ngā ruenga, ina i o mātua. O le tama, e whai aia o masui, o le whānaua se kone, ma vai. E whapea, whawhetai, whawhetai lawa, I loa lofa, I o mātua. Opo, e re ngalo oi, te uso. Tuasa, e le ngalo oi, le tama, ia manuia te le lava lau malanga. E ese aso, ia, e mea siri, wa e adu, o lo e tau tua lava wha maoni le ngā ruenga. Ia wa fia, wa toa te le lau au lotu I lunga. Ia, e wha tali mai, mo se teimi, mo I mātou. Whaptai te le lau sunga tai mo le avanoa, manuia, soifua. Alofa. Ia. I lewa ma le whaaloalo le suaforte maale alo ma le agagasa. Ok. Moi whatalo wha tuai le pa I o le. Ni fiaf. E su lau sunga le toina. Se tepa. Ae. Ia. Manisi o lau whaingaluanga le tuok tātou mafuta ele o mawat. Ia. Kaingange fo le lo le kadisio. Ni fiaf. Ia. Mali mamalu. O he o lato muli mawina le nea fia to sa minga. O fale ainga. O le tamai a tuasa. Ia le fia fil nei. Ia. O awol muli mawo le kalisia. Sia matamai e kalisia le pato tia ulot. Le walu le tamasa whawaena. A le la aluaku le muli mawo tuasa. Ia o na maboa fo I nisi o muli mawo. Ya, le mea sa matama ngā rua ngā tuasa. O lo ingosa vea soi. Ia, le taimili nei si e whea kuma mo pesia mako karisia, o le taimili nei. Ia, o lo tau sa irisa mako whaifi au. Ka lo tuai e ase whaifi au o avangoa. Ia, longo maile mako karisia. Ea whai wo uma wha au oi. Ia le mori mau nge fiaf, ia la wa ratu ke foi o vela le fala pa iole ne fiaf. Ai o ke fa kalo fa toi pa iole. O le ne fiaf ma le sa ninga pa iole kato maftai. Le mori mau, ia fa pea. O le ale telefone se tala la o vela le kato fiaf.
Whakaro whāku le mamaru le au whai ngā ruang pa ia le tua. Maulak tau whatua. Whapea fo ilpa iyo, ko mai masangi o ainga. Dia mai kalesi o kātou mawhaka nei, kalesi o smia. Ia whapea lau, no fionga sana noa pea whai o iau, I malu le kalesia, sunga ia wao. Ia whatalo what. O le moni mau o le toinga ni o tuasa. O ia sa whawei mai lau roktu lea o smia. Iska mai ingu ula le kai Krelin. E ngo o simia. A o Krelin lava. O nga whawai mai wasale kalesia nge o simia. O le whai whea mua mua. Le sau ka mangeanga le sialo le whai whea mua mua le a kwasa ma le kalesia. To ino a se kone. E mai whai tua ia vai. Se kone me vai. Sa ngā lulu e le loi te nide. O ngā sa ngā lulu e ia se kone ma vai. Au te leo mai tau ngia po whengi ala la whase ala la whangau. Sunga le whawhenga inga ma le wharitua. Malanga tuasa inge I uesimbia. Malanga I le loi te nide. A ami e ngā se kone ma vai. O mai lo leo whewhea o mua la lea au esi mia. Se kone ma vai. A osi fo ila fe kwasare fe rai. Koe te tala I kwasare fe rai. Ma ka wia lale vale o fai fe au, lesi fai fe au. E fai ia si umi. E ole o maa ua fo I kausanga sa kau fai ai karkaringo I tamari kemi o malos. Ia wale mai ala ia tara o ianga ke le kuskusiengi mea. E mau alunga mawhauwhau. Kana lono le whanga inga ma se kone ma vai. O ngā ua wala au I eile tua le sunga le whawhenga inga. Man wharikua. Aga I mai role, sunga role sunga ia se kona. Se konga ma fofiva. Tua safo ila sa o sia le whenga inga. Kwa safo isa ia kala inga le whenga inga. Rua ila I whenga inga kwa sa mar e osi ma kala. E le kalesia lea o esi mia. O le whawhea muri la sa osi whenga inga ma kwa sa ma le auroku. Sunga ia vae lua wangatai. Ma le wharitua ia Lucia. Osi la fe tuasa le whenga inga ma wangatai ma Lucia. Ia, o ma ko se lolea. Halo I pele au roktu I uesi mea. Ka mena le whaia e winga I lau moni mau. Ono ngā ruenga to inga ne kwasa. Ale wo umari moni mau a vea o musui le maksia mako au roku. Kwasa fu I whawai ala roku le o mako yegi. O esi mea fo ilana mako ingoa ia le karisia mamaru uesi mea. Ia, awa kako ke mga ngingoa le ai ka uar sua fodeli ia le ka wangi go ki be ka ku fai le langi o be ka ki o ma ka ku le ele ai fa kai le afio mai ma kala mai a malu le kalisia ia nga fa pe le se mori mau ke le mori mau ni fiafi ia lo ko ingan ke kwasa fa pe le fionga ia fui mau Aku wala lofo ko inga de. Anga ngadu inga le safai. Haru kwa sama longoloko. Pe ya ngisio mo maule o mak. Pele ai ke yele ngaru ngale ko. Pele ai. Anga wo mafuka ya tua sai kai le kalisia. Kwa o ko sau le kalisia wo simia le fiku. Le iva korpo. Le iva korpo. Nganga mafuka ko inga nge kwasa. Au ilo o mare kele o mea. O karkarango I ko ile ko inga le ko inga fengo fie. Ele ko inga fengo fie ko inga le kwasa. A fengi me la uru. Au angi ko fa la via se sia kwasa pe o ka me fa me la uru. Au ale ko fo ya kwasa se kale fa iska ka pe o ka me
ko inga ngā lue malos. Koe le whaalangoranga fo iskanga kai anga me whai. Kau kala alu fonga kuasa alu ma me whaakingo. Afu e kau kala ngā luenga. Kau kala fo i me whaakingo a lenga ase me fo le nga o whaalele. Io rupi fo ngā kusi. Io ngā mafuka e ale ko inga e. Aro kele ara ma ko ui e mafuka mar ko inga di karisia. Kere nga le mara malama le le winga or kanga. I winga or ko inga nge kuasa. Or ko inga le kau kala i se me pe a ika. E roa waika kuasa ku kau ore kau kala mai aoi. Vai de kau kala so vai kuasa. Le la va pe koisa kala nge fiafi. Waru kuasa ora nga upu mai ma ya wa pau wa ka ka mun mun la ro. Sama kala ngo mun mun nge ya le. Kasilva ya se wa ma diu ro kuasa. Ma ka yo ya ma se ko ro ma sia sia kai no fa ka ko ria ma. Ya makarkara ngo ya. Wa ka nge le fa pe ai upo la ku. E fu mai mo ngui o nga mare karisia. Karkarongo i o makua mangu mo le vangoa kai mininga ia o ko so i fu o makua ma. Awa o mai ar kai mi wala o le ku. Ia o ngalua ia ma mangui o lo ia ke ia ma ko mai ma poko ma. E alua mai ia pe a fai le ka ke le ma ka lai ngai o ka ko makua. Ia o le va ko se lo ko se fa malo si fo i ia fionga fui maongo mai fanga ia ko ma ko ia kwasa ka ko ka lisia fa ma popo ba ka ko pa i de rima fa waura ga duanga sa fai o kwasa la o longa ala fanga o palaudi langa la fanga o palau i le fio li lo maiava ma sala u ma lori kalainga le kalainga li sa kalai ya langa aia ya ma upu ya kui ma kapso ma le mamalu ya palau di ma longa i ku ma o ele pule Kausieli ia ile fionga ia fui maongo. Le fio fui maongo, ona ngā whakas. Le mamaru lava lea ile ko ai au fia. Maupu ia kareawa. Io o le mawhakanga lea kua saama a fui maongo. E makai fo ila ia kua sa ia i sa longa le fio lo mangvae ma moang kia ya mane fio ki ngos le pa ia vale le far fia ma le far se la fai le longa pule ma le fai koanga e la vale mangingo la vele ava e o so ma kai o le or kama ya kwasa ia le nei la fia ya bobo pe le fionga fui ma lingu falo ia va pe foi le ainga ngalua ia de la vaso ka ko ro ko fai pule ale tua pa wale me ka ko te fai sa ku fai pe finga ngalu ya tua pa mo wol ka ko vango ka fa pe ko le saktala ale falo alo ia to sa ia le ale ngalo lava o ia ngalu nga sa e fai te mi foi sa ka ko mafutai e uina wa a mia o ele di ya o fa ko pe I ma ko fa o winga nga ruenga ya le nga kai do ka ko inga lo finga ngalo ma mesa e ngau ya ya ma ngia se mo so ngo fa ma fi du mo le tua ma longa ma lo ngia le fa po ko nga le yas ngia fiafi te fo le sunga ko inga ma lo le ka sia kai kasi ka ko mafuka ya ma ngia fo le sunga kai kai ai ola sa va so ile lo fo le ku Mafkai. Ya
te tu fatasi o a mai sa popo e mole mon mama tangofia ale karesia ia te lo o le sisi to fia mon mau ia wa tamau a inga mau so sia ni fia fi mon mau ma tangofia o mai o te lo pe sisi to fia mon mau e fataro fatu si o anti le fatu ata no mai Australia o le pele mo ia le Tuasa ia manisi o le whanau a whaila o le isi toi fia monu mau ia la wala awa tu sa mato ainga ia su mai roma tala mai au ia se yusu atu sa mato pese se kawara pese alo anko le nga saulunga I a wha malulu atu ai i de au fia ia ono le pese se anko na tusi mo le krisi masi na to te whalongo longo me ia ia o le pese tusi mo le krisi masi ia leo o whafua se ia o na usu nei ia lera la wha sao atu ia o mai loa. Ia, whawhitai lawa, ia o lela usuatu ia se mātou pese lea, mātou te aulofa tuai I ele te mā. Ia o le tasi fo lea tā leni o le toina, o lona siufonga, o le tangata ese le mā nai o lona siufonga. Ia lea ua walu toina, ia te lapo whawhere na whaile mātou o whai pese, ia ona tangata whamuimuina ele malu o lau whai pese. Ia le la tō whai atu ia le whanau. E se mātou pese. Whawhitai.
Testing 1, 2. Hamere toi tu fatase o ma sa popo vi ele tua. Ya, le la tu na tu ya le vanoi. Ya e fie suina se pese al fanau. Ya mai aro pese al fanau. Ya ona tato fa longo lo le sina u fa ma fana. Le fiafi. Ya la u fato a afale valu. Tau viare umor tato u fa ma fana. Ma le tau futas. Ya tato malo lo ya wala tu lo fa nawe. Mai lo usul la tu pese fa mon moli. Ya, fa malo wat. Sa fa mai ya upu ngale fa. I'm sorry. Ya o ngalo ya le pepa sa kusengo korpesi. Ya ai ese me te pole amere tato te le turai mai lungo. Fa lo ya mai o au. Fa lo mai au. I te we to tu muri ang lungo na fa si ume tato fa maros. Ya ai afa ino au mai lunga. Tu mai lunga. Pa si fa maros kingo. Fa lo mai o. Ya. Ya maloa le leite le o tou ya tato lala mai lalo fa aftai. Ya. Ele umis tato fa malos. Sina upu fa ma fa fana mo tato. Ele ne fiafi. Ya to mata wina i fo tato. Ya ele ma fa yona tato vo ya te tau no isi da upu fa malos mo tato. Ya wai le to ya nga mo si tato tama. Ya nga mo la wali yo tau fono. Pa o sea, ia mo felice. Tato uma. Ia ai, ile umi. Na oni lainga fo o ina mai. E fai el tato fa marosi le fiafi nei. O tato tusi mua. Fa alinga sumar fa upo sumar tot. Lava o fai taua. Fa alinga sumar fa upo sumar tot. E ele laina muni angan mana ia fai mai. O ala tau ngaluwenga foi. E muli mai ya te ilato luar matai o rusul 5 fai upu e luas fumatas lenga muli foi ngai fai mai o e fa maoni nai meiti o te to fia oi e te pule me tele i na uri fare maia i le fia o lori ma tato tusi muli fa alinga e lua fai upu se fulu ia e fa maoni se ia o i le oti ona avatu le ia te oi, o le pale o le ola. O le upule o te fia whaongaina le fia file nei, wha maoni. Wa lava le upule ngai tas, e wha matala le tamaria. Ia e rei, whaira tātou wha marosi. Ia mo i nātou te resi na fia ina. Ia o lo ngoa, o whare afa, eli, mātau tia ni wei. Ia o le tama, a le usu matua vaenga le a upu ma ti laima e le sa fai mai lana moni mau ne te ue fa pea po ya wa ia o te malanga mai lai Australia o lo au mau Australia ia e wa malanga mai o no fi mun ma wina le aso se tatou tama ia au sa po vi ai le tua o au te fai fe au le worship center ia o te fai fe au le worship center o te termine ia o lo fa tari pe mo se nu pe le ai ale ai ia ke lo sa lo te fai fe au ia so man vaenga ia ke ro ai le leinga se i ka sui me la waria o le upu le sa au ta o le taimi wa sola o te fia fa ngai na le fia file nei fa maoni faithful o le upu le e fai asi tangata ana ngata e fai ngata foi ona fatinoina ma se a foi se tangata ona mafai ona ia fatinoina e o e fai au e le aia ma se mafai ona se lau pasene lona fatinoina o le upulea fa maoni
Ai le o tātou whai tau la fionga pa ia le atua. Nai mau ia na sii mai. O le wha ma mafa mai la fionga pa ia le atua. Faithful. Wha maoni. O rono winga o tātou le wha maoni. E le iangi ngā ruenga le lea muri atu iati oi. Ai e wha maoni. Whai mai, e muri atu au ngā ruenga le lei uma iati oi. Veira le tamārea. O le maliu i nei New Zealand. A le tala noa i larulang. Ai sea, nana wailonga lana tautua. O te rofo le mea nga sa ngai ai mori mau le fiafiri nei. O le olanga au auna o tuasa. O te mori mau a au ia. Ese re wha maoni o le ni tangata. Ese re wha maoni. E i taimi e le fia ia iau anti si haua. Me nganga ure kao fia ia le o le whaapupu ua ele mori mau si o anti le ni ke ua le la vevea e skulaki e la vea ia. E i taimi mole a whai mea mato ai. Ke popole o ke ngia mai au. Ai mai roa tuasa wa. Po angi o whaare tonu. Po angi o. E wa ai e. Ke poangi ka kuasanga ia. Ma lo wa uko o mai. E ata ia. O le wha maoni ia na upu. O le mafuanga whailea. O le muri uma mai o ngaruenga le lei. A tuasa ia te ia. O no lea. Sa wha maoni. Sa wha maoni. O whea ale mea e te alu mai. A uma foi lo soifua. Ai watu lau whanau, o where mea, o airo tama. O tuasa, oi, o te ilo le leia, le anga lava. Oe whalongo le mori maua a le kālesia. Tolu le lei, whai whi auna. Ai lua lotu na whatutue. O no winga o lesi tairo o tuasa, o le apostolo. A wawa le whaivanga le apostolo, whatutu o lotu. Ia amu ia tuasa, lua. A e wha maoni. E whai maire tala Yesu. Ulu whare maia. I le fia o ruari. Ai a tatou le wha maoni. Ulu whare atu hia. I le meo roi ere tau whaitangi au e. Ma le lili wa onifo. Ma na ia whataita inga le leina. Ta pena se neita ma. E sere mana ia. Ia. O la foi la ua sauni Yesu. E feta la ia tuasa. Ulu fale maia i le fia o roari. E le ia se le fia whaafonga ma whaalongo. Ai aruatu se fale o se ainga. E tu i atu. E awai whaape ngā ia fale o ai mai se a tātou sa moa. E whaalongo mai ro rek. Ku ia ku se si faita tua. Sina ko vai poi nei. Ia sau lola ia. O sto ina e. E fia ai lo fo sau I. Ai fa longo e. Le feta lainga Yesu. Le au na le ie ma le fa mauni. Ulu fale maia I le fia o lo wali. Tere lo ia o te fa longo fo feta lainga le Yesu. E te fesilia la o ia oi. E te fesilia o ia oi. E ta rofa. Pe a o mai wala au le tu. E tātou te wha maoni. Le tātou au nanga le nila rolang. E tātou te re. Sau whanga le mea sau nia le tu. Ma tā pena Yesu. Mo I tātou. Ma vanga mun muru. E re umi le tātou wha marosi. A e wha maoni. E wha apare inga oe. I le pale o le ola. A e le wha maoni. E wha apare ina oe. I le pale pua. Amen. Ia pole. Pale lau whala honga le. Ma sangianga Ia a e wha maoni. I mai e wha apare ina oe I le pale o le ola. E pole e le tauria le umina e lotu. E le tau dia le tela o me fai le lotu. E tau dia lo wha maoni ina ia e maua le pale. Le pale o le ola.
Ia. Ia o tāpena ele tua le taimi whapaleina ai, so tātou tama. A wai re tau mateina, hanga ngaru wenga sa whai. Leo tau munu mau umaiang. Leo tau munu mau ina. Le lei, o le nei tama, ha o soifua mai oia. Ia re upa malosi na mo i tātou le nia fiafi. Tātou ainga, le ngata fo i leo le mamalu, wa o fia le nia fiafi. Mana au mia lo tātou wha maoni. Le tātou o nanga, ha o tātou iai le nei launang. Ia avea le tu malo, ia pono whala upa ia fo i le atua ia Seumanu Tuasa. Ia e whai fo i mao ngā mo i tātou. E whai malui mo i tātou. Ina ia tāpena e fo i o tātou tangata. Ina ia tātou sawhanga i le nuu ua fo ina mai e le atua i tātou. Ia se upa malosi na mo i tātou le nefiafi. E whaftai le atua. Ia ono le. Oro uwa aia le mawhanawhana se o mātou tina. Ia mara whanau. E se le mawhanawhana o le. O se mātou tina. E ulawa ina mawhatia. Lona loto ono le la mawhtanga. Ia o tere uwa aia o tangu. O tere uwa aia o tangu. Ia. O lo tina. O Seumanu Ailama. Ia ma. Fui maono upu. Ia wa koe 5 la tau. Ia ale 5 la vaenga lea. Ele availa po. Langa lesa ye siti na nga sa umori mau atua. Nga mua se ona ai ngore usore. Ka va ko falo me o ka mala ikua. Ai na fa ya tortina. O le sa uma mai lang skula ke ver ko i foi na. Ia fa penga foi la nga anti sia. E 5 but not available. Pamanuia le tuare, tātou a fia nea fiafi, se taimi tō atu se tau matu parapala, ia le suia nei a inga. Ia ai o nea fiafi whaftai tele, mole atu whaftai tele, ono lo su mai matala mai au. Ono lo su mai matala mai au. Ia e mon mawina foi, ia le aso se o mātou ta ma au te pole, ia o la ua tāpena ina foi le tātou tau maftanga, ia nea fiafi, au e te atu. Ai ni avanoa ia rea la e ia taimi funga sa pu e video ko inga sa failang TikTok ia ma wata to tiro do kwala e failati Oh,
Tuasa, you tafi malane ni ina whainga malanga, you can't but never forget. E mana tua pe oe,
ia unga ruenga. Te wala uria lo pa ia malo mamalu tātou te tūra i mai, ia mo leo suino tātou pese muri, ia aere i tu nā tuire, ia whatua ulo nei ia o le se su mai, ia le sunga re toi ina, ia o seu anko, ia o te rei mitai, ia le whatua whanonongo atu le, ia le sunga le whawhengainga, whamalulua toi ia, a mai ar tātou pese muri lea, ia no tu nā ture lewa noa, nā te sauni e se talo, e ta puni ai, le family service, ia o Tuasa ni e fiafi. Tātou tūra i mai whamon mole, o leo suina o tātou pese muri.
Se koni. Ua tātou o malesi ui le wha moe moe. O sauninga whale ainga o le tātou ta mā. Ane lasa mātou whiro i maupu. Wai ane swafa ui mono le ainga. Tau suia whini ngalo ta mā langa ia ma le ainga. Ina ia uto ita ia le sauninga whale ainga. O saawala utala sa whea tulanga ia ma le tātou ainga. A tu e suia i mea. Fuafuanga. Suia ai whainga whare tangata. O tō whinga mua sa whaia. Tō whinga ia me le tua. Whafte i tele lau sunga. Whai whiau. Te tele mo le tātou tāpua inga whare ainga. Ma maluma mātango whie. Whalai au fwoi mwha mawhan whana. O tawhale fia whamanino a tilia le i ta apel tātou sauninga whale ainga. Pena sau nole sui ole e kale sia sunga a soi. Le ua simia sa mua whaatu e toa sa. Le ua simia. O no fsio. Le rotu le tenga lue ai. O le mau e tu singa ma wha mau maunga o le a whiw se lau fitsful lima. Sa whatu i nai e fie nau pauro. Ia le kalesia. Ia ma ta mātua sa. O le whaiwhi au mua fwole no sio o se kone. Ioan se kone ma fretua. A whiw se lau fitu lima. A whiw se lau fitu onu. Ona se me rola ia. Ia ona whaatulo le kalesia tātu o sibia. Ia mo le manino le tātu a inga ma malo le tātu tāpu a inga o nia fiafi. Ma na ia saunuanga le tātu te tai. Vai ane suafa tua sa. Vai ane suafa filo nuu. Vai ane suafa Seumanu. Malanga tuasa o ia au na le atua. O ia lava le au na le atua. A whai moni mul mau. Le usau no tātou te tai. Au na le ie mal wha maoni ulu whale mai. Tuasa o le au na le atua. O le sile me te mau e atua sai te mia o mafuta. Tono le pulenga. Tasile matai e se whailau pupu. Ele pita on te bus, peona i toa tele swafa. Fiu e whaatalite me tau wha umo launga. Tuasa le ai e. Pupu i o launga tuasa. O le pupu lea e a fia umai pa ia ma launga sa moa. Tuasa le uta uole. E lela na lona siu fonga. Tuasa le fai pese. Tuasa o le fai pese i pese Samoa. O ia o se matai Samoa na wha manuia i ele atua. O tole wha nau tu te rei te minau tau nua tuai. O na sa tutuangia ma malanga foi. Tutule mai wha mui mulu tau tama. E moni au tau. Pero te mi o mai ma whiloai. E moni o tau. Kona. Ue anela suafa. Whawhitai tele lava. Mo saorau mate. To e foi me tosi. Rota maa. Nā mea o e mātara noanga pa o mai ma whil mātara. Sa pe hoi fua moa. Sa whtau to e foi me tosi re. Ia whamanuele atu motu le whanau. Lau tala sa whairau tau tina. Opu. E te fia mafuta. Ia atua sālau tani. Ai tōne fia fia. Ua fia mafuta le atua ilantangata.
Whapea fo tō le whanau. Moi tau ina e sere tō mawhitia. Tō te fia mā futa tō ta mā, ai o tō fia. O mā futa lo tō ta mā, malo nā tua. Tō te alofa lo tō ta mā. Le sili lo tō lofa, le lofa o le atua lo tō ta mā, ua lavalan tau tua. Mapu atu o na ao. Tātou whai ule taro. O le sauninga whale ainga, a wā, lau au auna, o lo mātou ta mā. Aua ne ia te ia. Aua ne ia upu ma le whanau, aua lava ne ia ti mātou le ainga. Au le vi inga le fo i lau fio, le sile se. A wā sa e anga le lei, sa e alofa ma e whamanuia. O lo swafa fo i la e au na vi ia, ma vi ia e whaavau. E le asa le whaiva ma se mau. Mātou te taro, mātou nofo lefu ma lefu. Mātou nofo le ia taritara. Ia maua le salamō, ia mātou vai inga. Ia tausi mātou le nei pō. Ta pena o mātou loto ma wha moe le oli le manu malo kiriso. Ta eo ena whaisauninga whai. E wha mā vae i lau au ona mo le mātou ta mā le mautinoa. O ia nei, ta eo ena o mātou lea. O lau pule le whaavavau e whaavavau lava. Tu maumoi mātou. Le lofa tu noa. Le lofa sirisit ese. Le file mu. O Yesu le li o le manu malo. Le li o le tue tu. I le nei tu la fiafi. E whaavavau e whaavavau lava. Amene. Te me tātou pati mo te tātou whaunga nia fiafi. Ia se me pati mo tātou maftanga. Se pati mo fui mo ono mo whanau. Ia me tātou pati na mo au soi fua. Whaftai mo le sunga toina, lau sunga fia tepa whae e mo le whaapopo fo in mon mau ne fiafi. O te mnato leo wa tau toi panga ti o tau tianga. O ko a fo leo au il koa e peo whkalinga i maria koa whkilang pula. A wa ska ko whaapolo ma ska ko whaukunga kangi. A o saunginga o sa afia finga. Mole a fionga ki a Kongo. Ia por ko fafo ia kuasa. A walunga soifua au onga. Mole atua a o iaile nei soifuanga. Ia tauia ina ia a veale upa mafanfana ne a fiafi. Tafia se ai le au pongsa. Ufti ai al paia ia ingalua. Ia e maise lava o le tina ma le whanau. Wo fo mai masani o tuafa mai. Nei a fiafi se tātou mori mawina nei sauninga taua. Ai o manatu. O le ave ia lo leo e whai mafonga whātau wā o paia ia ingalua. Sau se taimi. O na mautu atu leo so tau butu pala. Ai o le tātou por kalame mo nei a fiafi. E whapea.
Sunga taitai, pe sunga to ina, ma le whainga luenga le tua, ia o le a lala pe I, ai o le tātou sauninga nea fiafi, o e ua mawhai o na aua I mai nea fiafi, ia o leo wa saunia il paia ia inga lua, ia tātou vai vela, ia tātou te maa futa ai, ma tātou tata noa nea fiafi, ia o na tātou whama vai ai lea, ia pei o se whaaringa lea mareawa, ma le whaaralo lava. For non-speaking in English, the two family prepared the refreshment for us tonight, so we are more than welcome you to join with us over here on this side here to have a refreshment tonight before we go home. Whaftai lava. Mo I lātou le mwhai on tātou awai I le tātou marua fiafi. O le aso atai ao, o tātou sauninga I toi whaia I nei, o le tūlai se fulu, ai e le o le iwa le arua tu I le tātou porkalame nei le fiafi, ai o le se fulu whamole, o le se fulu tai ao, e tātou toi wheroa I mai nei toi sauninga o le tātou tamā, ia po o le talinga fo ia tuasa, o le fionga te akono. Ia malo uawa ma le whaaro la whaftai. Lo, pa mole le tātou pa ia ma le mamalu, tu lou. Lea, tala mai au, le tuli le tātou taimi langa o no fuanga nei. Ia, e se fo nei no fuanga pa mole. Ala au whainga luenga pa ia le atua, le uwala au atu lufi. Ia, su mai tala mai au, ka mai ka ko lau la pa mole. Ma mai fol tato venga ne fiaf fa ngo fiel nga luenga pa mole lava malenga nga fa alo awane mua mal tato e kalesia mal tato ainga mua mai ale ye wo mai masani mai seo Paolo fai mai o tato ainga uko Alo. Pa mole amalenga nga fa alo. Alala I fose tau abe fa fole sa to ina. Fa stato tu la fa alo. Yoi. Lela bakut ko inga fa mole lava. Ya ma wo lola yo lau le lea. Ya. Nau fa fio atu le. Saul toina. Ya mau lola yo lau le ai. Pa mole.
Ha? Ya. Lau sungal joina fitepa. Sumaya, sumaya. Mai se foi le fai fiau malolo man malo. Michael fa mole. Kalamaya au kako kalamasingay al falo le kalesia malos. Ya. Ala fai pinge ala wai. Kai or kako saunginga. Sunga le awao. Kai or saunginga fa mole lo sunga le awao. Se ai malu ai fale, malu foi fafo awal kau singal kako ainga. Ya, sumaya. Mai. Le foi le mawai se kupe Australia lo anko. Ma vai lo anko kelen mo fa lave. Pa mole po ile. Malo. O il fai fai me kisi fa mole. Pola wa. Sai koyo. Ya, fio maya o el faltua malolo man malo. Fio maya. O piva. Fio maya ie. Ya. Fio maya. Ko lui. Soy malawe kalesia le wailunga ir ko fai fiau e fa paia ngai fia kepal ko fai fiau le ma makal ko ngaluenga mol bas fau ya paso solo maili pa ia malul tato sauninga tele alta umafa e piki ala wiputi mai anga ima ia tausami ai pa mole pa mole anga mai Amae anga piki lau ipiki yang ko sumai la ia ma fio mai kalmai au I le ai le ava I kau ma fai lau malu fiaf paso solo mai fa mole apa lok me ai
Se file mo mai se vetato lot mali e pole le amai alofa maia. O le nei no foanga ele se no foanga e fito i tonu nei e kalesia. Ioi. Tua inga no foanga pala langi fa penei. E alu ale taimi. Ioi. E le mo fai tātou sa moa o na wha oale. Tūlanga o. Taimi pala langi. Wha mole mole. A umana piki lau i titau mafa. Ona e toe fio mai la ia i lo wala la fanga e toe la lai. Ia matau mawhai. Tuli. Ia. Ngā solo mai, wha mole mole. Ja. Asal mail tato. Pa ia male malu. Kasi lea upu olo kalangoa mamafa yel kuspa ia. E sili leo ska inga ilo nga olma moe finge. Ya. Angai mai. Piki la wipti tau mafa. Ona e toe su mai la ia. Ma fio mai maliu mai. Tala mai o ao. Toe lala ilo no fuanga. Ia mai e tau sami ai. O le leo foi le fao ngā atu o le tongi e le kale sia lea. O le umi foi i tū la e tū tū o tuaila MC, ia. Soi, kau kua ngā mao.